Nepetai kopana aloma ilapio 11 ageun esilairere members of parliament aicop epelu lo aijanakin kwape opotu ituŋa lu aboisio nu egelegela ko Teso ka Uganda tojokatara sekuni kes. Otupitete ainapeta nu apol kane ejai ituŋa o Kapir, MP lo Kapir County, Dr. Abraham Isama, lo da erai ipiriorite dopet kotoma akiro nu ibaren. Ŋesi kotoma irimor ke itegiara itodolikin aisumuneta ke. Obu tijeni kateker na o Kapir ebe ejaas ŋes ke ainapeta nu aitegiara akirot na aimuke akokorei ka ibaren lu egelegela. Kanoinoi ebala Isama ebe elosikit ŋes bere aitegiara aicomu akokorei ekato arai episo anu awanyun be itikokini akirot na etwakatar akokorei adoketait na mam ejokuna. Ejai kede program lo ayun ebe ilosi alemar adekasinei nu iyarete akokorei ka aitiaŋ ice da, tetere elakunos ituŋa toma ocan. Abu da ŋes isinyikoik ituŋa akirot na awanyun be ikoparete akiro na airai kito. Do na epol akere na akona na iponi, nu atoto nu apapa, ka ituŋa kere. Imonyo oni nu edol. Edauni tira acamun ebe, eyaitene lo iboro ala asuban, kacut noi noi, amagoron, ito inyo kere, aronia. Ejaiki ibore kiŋin na alaŋur nepol, nekwan ijaar oni, otelesi, lo mam oni ijeni ebe ace pak imeno na atwanare atomon amari konai epol. Konye epondosi itounu, toma apak na mam epondorai, ebecokino ejok. Ice lo pote eraata, ace pak teijarete toni kopana. Konye omita ebala kotu luipu ikwakisai, otwakata. So, autaŋ aitijenar ebuku wok toma odolo ilosio na alomar toma. Ilosio na erai to nu edepar 5,000. Kokwane neron ejaasi itore ŋina, edoate pak na, tina mukaga bianena, ŋesi ketore. Ejai alemi eyaŋaunun eito, anu aanyun ebe environment lo Kapir County eraun lo ibecokino, kacut noi kora aanyun ebe erai Kapir County, aibois na eraun na aliba, do orai aanyunete na epol noi o Teso. Ejaas ŋun da apotu ituŋa limokis Dr. Isama, tiokisio ace nu egelegela nu ekonytos kesi. Kosoitai aibapakin ŋes akan noi kanu ainapeta ke aŋun alimo ŋesi anu aitegear akirot na aicomu akokore. Selamikit iso isai nu semotoka da na akokore da ŋun imukekis akokore. Kosodi selamikit iso inu esoma wesi ayaun ikapun anu aiŋarakin iso adukokin ikosi ekanisa eyalama iso noi. Kere do akiro do nu eteŋe da nu, ace do nu boso eteŋe da, emamei do ibore inyami iso da. Do se MP iŋarakin do bere iso. Konye do bere ne epedoro esi kere. Otama do bere iso aiŋarakin iso. Naarai iduduŋ do bere boso eteŋe da. Iduduŋitos do iso akiro nu ipu. Episi da atwakata akokore kere, icurara akokore, ipegi atwakata kere. Mamei do ibore ilosi agwelar abe otama nyo da amanuna ibore ni ipera ainyam. Papa esisianakinan. Aomit eoŋ bala epoti ibakor da ekonai adisiar arai aikunyakin kama kosi. Naarai arai ipedosi aipit akokore, uŋalete, aipit akinei ipegei, uŋalete, apedorus agwelar anu aiŋarakin ejautene, epoti ibakor aikunyakin. So, enyikokit eoŋ bon aisinyikoikin MP be itodoloki ŋes aisumunet ŋin, lemus iso anyouto toma obakor. Pisi eoŋ olem, konye do bere okidiŋ anu bu ijorjor ŋun arai ajeŋ ikulukulun, ajai akokore do potu otwakata, odaun do eoŋ agogoŋ na aipit, konye ipegei bon eroko ejaasi. Konye ka alem na ŋes aomisoit ŋin, ageun bobo eoŋ da aipit akokore. Kanu TV East, Felix Osujo, ko Kapir.